Assalamualaikum, Ayah. Jadi, Ayah nyoe geujok péng ateueh nan seudeukah. Pakiban, Ayah? Sehingga seudeukah nyan tabalah. Ha, seudeukah mukabalah. Tabalah ngon peue tabalah? Deungon cara tapiléh gobnyan. Nyan, nyoe piléh nyoe balah seudeukah. Pakiban, Ayah? Nyan taulang dan tapeugah bunoe lom. Ha. Iji kon watée tajok sesuatu keu gob, nyan status jih kon meunurot takheun lé geutanyoe. Meuseu sogok takheun seudeukah, sogok cit. Meunan nyoe ilée phon. Meuseu seudeukah takheun sogok, kon seudeukah cit. Kon watée ka tabalek kheun, kamoe balek jih. Meuseu kaméng takheun bui, hana teutap kaméng jih. Bui takheun kaméng, teutap bui cit jih. Maka payah kalon ilée kriteria jih peue. Umumnya, sogok itu adalah untuk ibtalul haq. Arti jih, geutanyoe tabatalkan nyang hak, tateunggelamkan nyang hak, takalahkan nyang hak dengan memakai itu. Gara-gara uang itu tenggelam yang hak. Itu rasuah. Keumbali ata tapeugah bunoe. Na ureuëng seb syarat sidroe sagai. Nyan ta'ayyana alaihi. Gobnyan wajéb geuék, ya, karena fardhu ain deungon. Man tadeukeudi hai teurimong meunyo hana geujok péng, wajéb peuteubiet péng gobnyan untuk iqamatul haq, tegakkan kebenaran. Nyan péng gobnyan nyan, nyan seudeukah. Nyoe ka taneuk peutalo gara-gara péng nyan talo ureuëng gét. Nyan sogok nyan neukheun seudeukah, nyan keuneulheueh buet lagée bui taboh nan kaméng. Hana pajoh cit. Neuhue ju bui saboh kaméng nyoe. Ya, bèk pike jeuet pajoh pada keu kaméng, tak bui jih. Atau iboh nan kerbau pendek. Kerbau pendek aja. Maka mandum-mandum butuh pengetahuan. Ya, terima kasih.